Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вутра та ҫунмаҫҫӗ, шывра та путмаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш юрри халӑх кун-ҫулӗ кӗнекере. Ачасем пӗр урокрах чӑвашла калаҫма хӑнӑхаҫҫӗ. Кӑшарни алӑкран шаккать. Вакка чӑмса чунпа тасалма Чӑваш Енре 120 вырӑн хатӗрленӗ. Пирӗн редакцие час-часах пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлаҫҫӗ. Хальхинче Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче пурӑнакансем пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Мӗн пӑшӑрхантарать-ха халӑха? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ну, тух, тух кунта, тух. На, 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 на. На, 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 тух, тухмасть халь кунта. Людмила Смирнова тивӗҫлӗ канура пулин те алӑ усса лармасть. Кил хуҫи качакасем усрать. Вӗсене вара вӑхӑтра апатлантармалла ҫеҫ мар, шывпа та сӑйламалла, тет кинемей. Анчах та Хыркасси салинче халӑха шывпа тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч. Куллен халӑх администрацине ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе утать. Нушта курап, нушта курап, никам та ним те тахҫан туса параҫҫӗ. Постоянно вӗсен шывӗ тата темскер ҫунса каять, запас ним те ҫук вӗсен. А шывсӑр мӗнле пурӑнан? Пӗҫермелле. Ман тата качаки пур, вӗсене те шыв памалла ман. Ман шывсӑр самый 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 мӗнте йывӑрлӑхӗ кӑмака ӗҫлемест без давления. Давлени пулмасан ман кӑмака ӗҫлеме ӑшӑ пама пӑрахать. Шыв ҫуккишӗнех чылайӑшӗн сивӗре ларма тивет те. Темиҫе кун ӗнтӗ шыв юхма пӑрахнӑ. Ахаль чух та витресене саппас тултарса лартма тӑрӑшатпӑр. Халӗ вара юр илсе кӗрсе ирӗлтеретпӗр. Ӗҫме вара лавккаран туянатпӑр, теҫҫӗ кунта хваттерсенче пурӑнакансем. Хыркасси салинче шыв пашни пур. Ҫуллахи тапхӑрта ҫакӑн йышши чӑрмавсем пулман, палӑртаҫҫӗ администрацинче. Пӗр иртнӗ ҫул, икӗ ҫул юсаса ҫӗнӗ полиэтилен труба хурса, ну, пирӗн юлнӑ трассисем чугун, сталь. Вот ҫавсам шӑтса кайма пултарнӑ тем, уна шыраса халь пӑхасшӑн. Шывӗ пур, скважинӑра дебет ятлӑ шыв сахалланчӗ хӗлле. Хваттерсемпе уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, шкул ачисем шыв ҫуккипе нуша кураҫҫӗ. Апатланас умӗн столовӑй ӗҫченӗсем куркапа ярса тӑрса алӑсене ҫутараҫҫӗ. Шывсӑр пурӑнма май та ҫук-ҫке. Апатне пӗҫермелле, хуҫалӑхра та шыв кирлӗ. Ҫавӑнпа та Хыркасси салинче пурӑнакансем ҫак ыйту татӑласса шанаҫҫӗ. Тӳлемесӗр никам та пурӑнмастпӑр. Вот ҫак проблемӑна паян халь пирӗн решать тӑваспӑр. Ҫак телевидение тухса шыв илекен хуҫи нумай, ремонт тӑвакан ҫын ҫук. Халӑх пулӑшу кӗтет, ял тӑрӑхӗн администраци ӗҫченӗсем ыйтӑва татса пама шантараҫҫӗ. Хальлӗхе вара шыв витрисем пушӑ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗн наци проектне хута ярассине ҫӗршыври экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников регион ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Максим Геннадьевич каланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗр ларакан ҫынсем шучӗ пӗчӗк. Ӗҫ рынокӗ вара кӗтнинчен те хӑвӑртрах аталанать. Компанисен пысӑк тупӑшӗ тухӑҫлӑха ӳстерме, производствӑна ҫӗнетме тата ӗҫ укҫи ӳстерме инвестицисем хывма май парать. Унсӑр пуҫне наци проекчӗ экономикӑна 3% ӳстерме май парать. Ӗҫ тухӑҫлӑхне аталантарни пӗчӗк тупӑшлӑ тата сахал ӗҫ укҫи тӳлекен производствӑсен ӗҫне тытса тӑрать. Ҫакӑ регионти экономикӑшӑн питӗ пысӑк чӑрмав. Шупашкарта нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр хута яма палӑртаҫҫӗ. Пӗр лапамрах патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене пӗрлештерме планлаҫҫӗ. Унпа пӗрлех республикӑри ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн регистраци пункчӗ те пулӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Пӗр лапамрах патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене пӗрлештерни хутсем пуҫтармалли ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шалти ӗҫсен министерствипе пӗрлехи ӗҫлӗ ҫыхӑнусем пур терӗ. Автомашинӑсене регистрацилемелли пункт ӗҫне пуҫарса ярсан пулӑшу илме меллӗ пулӗ. Чӑваш Енре манӑн документсем 32 центр шутланса тӑрать. Пурӗ 295 чӳрече ӗҫне йӗркеленӗ. Вӗсем республикӑра пурӑнакансене патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакнашкал ӗҫе Шупашкарта 106 вырӑнта пуҫарса янӑ. Пӗр чӳрече мелӗпе пӗтӗмпе мӗнпур халӑхӑн 96 проценчӗ усӑ курать. 112 номер. Иртнӗ ҫулта ҫак номерпе республикӑра 30 пин ытла ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Паян ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫын пурнӑҫне ҫӑласси пирӗн тивӗҫ. Ҫапла тесе пушар хуралӗнче, шыравпа ҫӑлав тата авари службисенче, сывлӑх сыхлавӗнче тата ытти нумай тытӑмра вӑй хуракан калать. Красноармейски районӗнчи Валерий Егоров та 26 ҫул ҫынна пулӑшать. Хӗрлӗ автанпа кӗрешнӗ чухне пӗччен нимӗн те тума ҫуккине палӑртать вӑл. Пӗрлӗхре – вӑй. Ӗҫтешсем кар тӑрса пушара сӳнтерни пӗлтерӗшлӗ, тет вутпа кӗрешекен водитель. Ял халӑхӗ пулӑшать, лайӑх тӑрӑшать. Пирӗн коллектив лайӑх, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Килте сменӑра мар пулсан та, ҫемье пушара таҫта тухас пулсан ҫӑлавҫӑна пыраҫҫӗ пулӑшма пӗр-пӗрне. Вӑл енчен коллектив лайӑх. Ҫыннисене кӑна мар, хама та ҫӑлни пулнӑ. Пушара кайсан аманнӑ пулнӑ. Иккӗмӗш этаж сирпӗнсе йӑнсансан кирпӗчсемпе хупласа хунӑ та мана. Вара юлташсем чакаласа кӑларнӑ, пулӑшу панӑ. Пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр паллах. Пӗтӗмлетӳллӗ канашлу умӗн ҫулсерен йӗркелекен вӗрентӗве те Валерий Егоров хаваспах хутшӑнать. Вӑл та ытти ҫӑлавҫӑ пекех ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ чухне темӗн те пӗлмелле, нумай япалана шута илмеллине палӑртать. Паллах, инкек пулнӑ вырӑна ҫӗнӗ йышши техникӑпа ҫула тухни ӗҫе тата та ҫӑмӑллатать. Ҫулсерен Чӑваш Енре вӗсен шучӗ нумайланса пырать. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче пире питӗ техника енчен пулӑшса пырать. Калас пулать, пирӗн пушарнӑй чаҫпа каласан кӑна эпир 17-мӗш ҫулта, 16-мӗш ҫулта пӗлтӗр эпир а кунта куратпӑр эпир АЦЛ тепӗр автоцистерна с лестницей ҫав машина пире пӗлтӗр пачӗҫ. Ытти гидравлический аварийный спасательный инструментте пӗр-пӗр ӑсе кашни ҫул параҫҫӗ. Халь каларӗҫ пире тата пушара кӗмелли сывлӑш аппарачӗсем паратпӑр тесе. Ҫӑлавҫӑсен ҫирӗплӗхне 2021-мӗш ҫул пӗрре мар тӗрӗслерӗ. Пулӑшу ыйтакан 30 пин ытла шӑнкӑрав, ултҫӗре яхӑн авари, тар кӑлармалӑх пур. Вут-ҫулӑм ҫулсерен нумай пурлӑха тӗп тӑвать. 1588 хутчен хӗрлӗ автан ташланӑ. Ку малтанхи ҫултан 4 процент ытла сахалтарах. Шел те, ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Куславкка, Пӑрачкав районӗсенче ку енпе лару-тӑру ҫивӗч. Шывӑн та туратти ҫук. Унӑн авӑрне лексе пӗлтӗр республикӑра 39-ӑн путса вилнӗ. Ҫӑлавҫӑсем нумай ҫынна путма паман шывран туртса кӑларнӑ. Кунта 18 ҫул ҫак тытӑмра тӑрӑшакан Александр Петрушкин тупи те пур. Ҫак таранччен чылай ҫынна ҫӑлнӑ, анчах пӗри асран каймасть, тет вӑл. Мускав кӗперӗнчен пӗр хӗрача сикнӗччӗ. Вара чӑн та ишсе кӗрсе кайса эпир пире чӗнсе илчӗҫ те эп ишсе ҫитӗм те Ӑна хӑтарма пуҫларӑм. Вӑл мана хӑй путара пуҫларӗ, авӑсне ҫивӗч тытса хама путара пуҫларӗ. Вара ҫавӑн пек эпир ҫав мелсене вӗренсе пынӑ май вӗсенчен хам хӑтӑлса юлса ӑна та хӑтарса хӑвартӑм эпӗ. Инкекре хастарлӑх кӑтартнӑшӑн, тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн Александр Петрушкина Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тав хучӗ тата сехет парса чысларӗ. Пӗтӗмпе ҫын пурнӑҫне ҫӑлассишӗн кӗрешекен 23 ӗҫчен наградӑллӑ пулчӗ. Олег Алексеевич хӑй те хисепе тивӗҫрӗ. Вӑл ҫӑлас енӗпе килӗштерсе ӗҫленӗшӗн медальлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирусӑн омикрон ятлӑ штамӗ республикӑра пурӑнакансемшӗн те паллӑ сӑмах пулса тӑчӗ. Иртнӗ эрнере ҫак амака пӗр ҫын ҫаклатнине тупса палӑртнӑ. Халӗ вӑл изоляци уйрӑмӗнче сипленет, хӑйне лайӑхах туять. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре омикрон штамӗ аталанас хӑрушлӑх пур-и? Палӑртнӑ чирпе шур халатлӑ ӗҫченсем кӗрешме хатӗр-и? Ҫивӗч ыйтусене тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑри клиника сыватмӑшне ҫул тытрӗ. Раҫҫейре кунран-кун кӑшӑллӑ вирусӑн омикрон штамӗпе аптракансен йышӗ ӳссе пырать. Палӑртнӑ амака уйӑрса илме те ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен унӑн паллисем гриппа пӗр евӗрлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫак шутра пуҫ, шӑм-шак ыратни, температура хӑпарни, апат ҫиес туртӑм ҫукки, ҫывӑрас килни. Юлашки 5 кун хушшинче Раҫҫей Федерацинче 90 пин те 276 ҫыннӑн ҫӗнӗ коронавирус чирне палӑртнӑ. Вӗсен хушшинче вара 783 ҫыннӑн омикрон штаммӗ пулнӑ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх организацийӗ асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, омикрон штаммӗ унччен коронавирус чирӗпе чирленисене те аптӑратма пултарать. Унсӑр пуҫне вакцина ревакцинаци вӑхӑтра туманнисене те аптӑратать. Омикрон штамӗн хӑрушлӑхӗ вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлни. Унсӑр пуҫне ҫак чир ватӑ ҫынсене тата вӑраха кайнӑ амаксемпе кӗрешекенсене уйрӑмах пысӑк сиен кӳме пултарать. Сӑмах май, тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци тутарнисем тата ревакцинаци тапхӑрне алӑ сулманнисем кӑшӑллӑ вируса та, омикрон штамне те ыттисенчен ҫӑмӑлтарах тӳссе ирттереҫҫӗ. Хум питӗ пысӑк килет пулсан 2000 вырӑн таран хатӗрех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 13 лаборатори коронавирус чирӗпе ӗҫлекеннисем, 14-мӗш лаборатори тепӗр эрнере Новочебоксарск хулинче уҫӑлмалла. Хальлӗхе Чӑваш Енре омикрон штаммӗпе чирлекен нумай мар. Апла пулин те сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те, лаборатори служби те ҫак амакпа кӗрешме хатӗр. Анализ илмелли хатӗрсем те икӗ уйӑха ҫитӗҫ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Сергей Емельянов. Хальхи ҫамрӑксем тӗрлӗ гаджетпа усӑ курса ытларах интернетра вӑхӑт ирттерме юратни вӑрттӑнлӑх мар. Шкул ачисене тӑван чӗлхепе туслаштарасси пирки вӗрентекенсем те, министерствӑра ӗҫлекенсем те нумай пуҫ ватнӑ. Тинех пуҫламӑш классем валли вӗр-ҫӗнӗ кӗнеке шутласа кӑларнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Куславкка хулисенчи, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенчи пӗрремӗш класс вӗренекенӗсем ӑна хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Авӑн уйӑхӗнченех унпа усӑ кураҫҫӗ. Халӗ вара иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑмӗш классем валли ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларнӑ. Пурнӑҫ питӗ лайӑх. Маттурсем! Шупашкарти 40-мӗш шкулти виҫҫӗмӗш класс вӗренекенӗсене Александр Степанов урокӗнче пӗрре те кичем мар. Тӑван ҫӗршыв, тӗп хула кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ хӑнӑхтарусем чылай кунта. Унсӑр пуҫне хитре, илӗртӳллӗ хуплашкаллӑ ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ кӗнекене никамӑн та алӑран вӗҫертес килмест теҫҫӗ шӑпӑрлансем. Ку кӗнекепе пире вӗренме пире питӗ килӗшет. Унта интереслӗ текстсем, сӑвӑсем, хӑнӑхтарусем пур. Кам вӑл Василий Чапаев? София, кала-ха. Василий Чапаев граждан войны героев начти. Маттур, София. Ачасем пурте пӗрле калатпӑр. Василий Чапаев граждан вӑрҫи геройӗ. Александр Блинов, Алина Егорова, Людмила Николаева хатӗрленӗ кӗнекесем питӗ кӑсӑклӑ. Ҫӑмӑл вуланнине палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем те. Тӗп тӗллев кунта ачасене чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарасси. Чӑвашла калаҫма вӗрентмелли мелсем ку кӗнекере хӑйне евӗрлӗ. Кунта питӗ нумай вӑйӑ, кунта юрӑсем тӗл пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пуҫламӑш класра вӗреннӗ чух вӑйӑсемпе выляни вӑл кирлӗрех. Вӑйӑ урлӑ ачасем чӑваш чӗлхине ҫӑмӑллӑнах хӑнӑхаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра тепӗр ҫивӗч ыйту – ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе чӑвашла калаҫманни. Ҫавӑнпа та яш-кӗрӗме тӑван чӗлхене хӑнӑхма йывӑр. Ҫапах та 40 минут та пулин ачасем чӑваш тӗнчине лексе хӑйсене питӗ телейлӗ туяҫҫӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ, Етӗрне шкулсене ҫитертӗмӗр. Учительсем савӑнсах ӗҫлесе пуҫларӗҫ. Ҫӗнни нумаййине палӑртрӗҫ. Тытӑмӗ те, ӗҫлемелли меслетсем те. Ҫак кӗнекесене ачасем патне ҫитеретпӗр кӑҫал. Ҫӗннине ырӑ сунатпӑр. Малалла ҫак кӗнекесене, паллах, федераци перечне кӗртетпӗр. Унччен маларах пуҫламӑш классене чӑваш чӗлхине Валентина Игнатьева, Галина Абрамова хатӗрленӗ кӗнекесемпе вӗрентнӗ пулнӑ. Халӗ Александр Блинов, Алина Егорова, Людмила Николаева авторсем хатӗрленӗ кӗнекесемпе усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Егорова, Игорь Зверев. Христос тӗнне тытса пыракансем кӑшарни уявне паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Сӑваплӑ кун тӗлӗнче чылайӑшӗ типӗ тытать, чиркӗве кайса сӑвапланӑ шыв илет. Чи хастаррисем вара вакка чӑмса чунпа тасалма васкаҫҫӗ. Вӗсем валли Чӑваш Енре 120 вырӑн хатӗрленӗ. Шупашкарти ваксем ӑҫта вырнаҫнӑ тата миҫе сехетрен шыва кӗме май пулӗ? Юлия Адикова репортер уҫӑмлатать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче те ытти районтипе пӗр тан ваксене хатӗрлесе пӗтернипе пӗрех. Ҫветтуй Троица ячӗпе хисепленекен арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче яланхи пекех тӑватӑ вак каснӑ. Вӗсен хӑрушсӑрлӑхне ятарлӑ ушкӑн вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Освещение Я думаю, что достаточно, да? Да, достаточно. Шыва кӗмелли вырӑна та, унӑн таврашне те хӑтлӑлатнӑ. Йывӑҫ картлашкасем, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнерсем, саксем вырнаҫтарнӑ. Йӗрке хуралҫисем лару-тӑру улшӑнӑвӗсене тимлесех тӑрӗҫ. Шыв тарӑнӑшӗ пӗр метр та 20 сантиметр. Пӗр купеле икӗ ҫын пӗр харӑс окунуться тума пултараҫҫӗ, кӗме пултараҫҫӗ. Ҫынсем дежурить тӑвакансем пурте хатӗр. МЧС та дежурить тӑвать, скорая помощь, полици. Мӗнпур купельсем патне пымашкӑн йывӑҫран, хӑмаран трапсем тунӑ. кабинкӑсем лартнӑ. Вакка кӗме паян 15 сехет хыҫҫӑн ирӗк параҫҫӗ. Кӑшарни иртсен те 3 кун сиплӗ шывпа ҫӑвӑнма май пулӗ. Уяв инкеке ан куҫтӑр тесе тухтӑрсем чунпа та, ӳтпе те тасалма кӑмӑллисене чи малтанах хускану туса ӑшӑнма сӗнеҫҫӗ. Шыва кӗрекенсен хаяр шӗвек ӗҫме юраманни пирки те манмалла мар. Вакка чӑмса тухнӑ хыҫҫӑн кашниех ятарлӑ палаткӑна кӗрсе чей ӗҫсе ӑшӑнма пултарать. Ҫапах та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене асра тытмаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Семен Антонов. Раштав уявӗнчен пуҫласа кӑшарниччен пыракан вӑхӑт ҫветке. Вӑл 12 куна тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра хӗвел аннӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме хушмаҫҫӗ. Ӗлӗк-авалах каҫхине пӗр-пӗр ӗҫпе аппаланнине выльӑх-чӗрлӗх ӗрчеменнипе кил-ҫурта тӗрлӗ усал-тӗсел илӗртнипе ҫыхӑнтарнӑ. Ой, хӗрсем! Хӗрсем! Шведкисем урамра! Шуршӑлти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи «Ҫутӑ ҫӑл» фольклор ушкӑнӗн хӗрӗсем улаха пухӑнчӗҫ. Чипер ал ӗҫӗпе ларакансене ҫветкесем килсе чӑрмантарчӗҫ. Вӗсенчен хӑраса хӗрсен чӗрисем ура тупанӗ патнех ҫитрӗҫ. Ҫветкесем ҫавра ҫил евӗр кӗрсе хӗрсене тустарчӗҫ, тӗрлӗ усал ӗҫ пурнӑҫларӗҫ, йӗпсем йӑкӑртрӗҫ, тӗрленӗ алшӑллине пытарчӗҫ. Ку кӑна та мар. Яман ҫветкесем кӗнчеле ҫине пӑрӑҫ сапса хӑварнӑ. Ҫветкесем Шуршӑлтан мар, кӳршӗ ялтан. Тӑван ялти яшсем ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пӗтӗмлетрӗҫ хӗрсем. Сурхури улахне шӑпах вӗсем кӗрсе тӑчӗҫ. Ҫавӑнпа хӗрсен чӗрисем хытӑрах тапрӗҫ. Сурхури улахӗ ахальлинчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна чӑваш халӑхӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса ирттернӗ лармана. Ҫапах та юрӑ-ташӑсӑр, вӑйӑсӑр пӗр улах та иртмен. Ман савнине ҫураҫтарчӗҫ ялти пӗр пуян хӗрне. Ашшӗ-амӑш хирӗҫ пулчӗҫ ман пек чӑхан ҫын хӗрне. Юррине эпир пирӗн тӑрӑхра юрланине шӑрантаратпӑр. Эпир вӗсене иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех ҫырса илнӗ, палӑртаҫҫӗ шуршӑлсем. Ташшисем те хамӑрӑнах, урӑх ҫӗрте вӗсем ҫук, теҫҫӗ вӗсем. Иванар кӗпи капӑр-капӑр, Иванар кӗпи капӑр-капӑр, Иванар кӗпи капӑр-капӑр, Иванар кӗпи капӑр-капӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Кузьмин ҫиччӗмӗш теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те чунӗпе хӑйне ҫамрӑк туять. Нумай ҫул ҫурҫӗрте ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑхшӑн питӗ тунсӑхланипе-ши унӑн кашни ӳкерчӗкӗнче Чӑваш Ен илемӗ сӑнланнӑ. Вӑл ӳнерҫӗ пулма ятарлӑ пӗлӳ илмен. Ҫапах та чун киленӗҫӗ ҫак кунсенче куҫса ҫӳрекен Тӑван ен кӗвви курав уҫма хистенӗ. Владимир Кузьмин ачаранах ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Унӑн аллинчен киҫтӗк сӑрӑ кӑранташ пӗрре те вӗҫереймен. Пурнӑҫ ӑна урӑх ҫулпа чуптарнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан тин вӑл хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Иван Шишкин ӳнерҫӗ ӑна питӗ хавхалантарнӑ. Атӑл ҫийӗн хӗллехи ҫул пӗрремӗш юр, тӗксӗм кӗркунне хырлӑх. Ӳкерчӗксен шучӗ те ҫук. Тӳрех вӗсем чунлӑхпа, ӑшӑ тӗссемпе, палланӑ вырӑнсене сӑнланипе илӗртеҫҫӗ. Атӑл леш енчи ҫыран хӗрри, Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗ, Канаш районӗнчи тавралӑх ку урамсене тӳрех палласа илме пулать. Ку курава вӑл лартнӑ 50 ытла ӗҫ. Унӑн капла 100 ытла ӗҫ. Нумай ӗҫӗсем унӑн урӑх коллекцисенче вырӑн йышӑннӑ. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче кӑна мар, Прибалтика республикисенче те, Мускав, Санкт-Петербург хулисенче. Вӑл хӑй тӗллӗн, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художник. ӳнерҫӗ. Ҫавӑн пек чӑнах та ӗнтӗ ун вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене ҫырать чӗререн тухакан кӑмӑлпа, пуҫӗн. Ачаранах ӳкерес туртӑмпа пурӑнаканскер тӑнлавсем шуралсан тин алла киҫтӗк тытма хӑюлӑх ҫитернӗ. Юлташӗ пулӑшнипе илем тӗнчине кӳлӗннӗ. Семен чтение пурӑнать. Владимир Семенович кӗрет те, Коля, вӗрент-ха мана краска хочешь тет. Вара ҫавна усӑлтӑм та ҫавӑн хыҫҫӑн карча кача ӳкерме. А ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн вӑхӑт та пулман ӳкерме унта. Вӑл пӗчӗкки силет те ӳкерет. А эпир илетпӗр кун пек кистемпе ӳкеретпӗр. Союза илтӗмӗр эпир ӑна. Вот ҫав пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туртӑнса карӗ ҫак ача. Ну, ачаранпах ӳкерес килнӗ, еще шкула каячченех астӑвап кӑранташпа темскер, анне тем тетрадь паратчӗ, унта ӳкеркеленӗ, мӗн ӳкернине астумастӑн, курмалӑх ӳкернӗ тет. Вот ҫавӑн пек вара кайран ӗнтӗ вӗренме, ӗҫлеме вӑхӑт пулман, и пенсие тухас умӗн чӑтса тӑраймарӑм. Юлташ патне карӑм, вӗрен-ха ӳкерме мастӑпа терӗм те, кӑтартрӗ те. Все, вара малалла пуҫласа карӑм. Ҫут ҫанталӑк ӳкерсе ывӑнсан чӗр чунсене сӑнлама пуҫлать Владимир Кузьмин. Лашасене, кушаксене хусканусен илемне, ҫепӗҫлӗхне пула килӗштерет. Пӗр-пӗр ӗҫе ӳкерме чи сахалли эрне кирлӗ тет автор. Хӑшӗ-пӗри уйӑх ытларах та тӑсӑлма пултарать. Куҫса ҫӳрекен куравпа шкул ачисем паллашма ҫӳреҫҫӗ. Мана ку выставка питӗ килӗшрӗ. Унӑн авторӗ Владимир Кузьмин. Унӑн тӑванӗ Ҫеҫпӗл Мишши. Эпӗ питӗ тӗлӗнтӗм. «Эпӗ аякри тӑванӗ ҫеҫ», тет Владимир Кузьмин сӑпайлӑн йӑл кулса. Вӑл паллӑ импрессионистсен ӗҫӗсемпе хавхаланать. Курав нарӑс уйӑхӗ вӗҫленичченех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр, тӑхӑрҫӑ 26, 21, пиллӗк, 21, 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.